Mondol Committee, Morcha, Page in charge, আৰু ইয়াত মঞ্চত উপস্থিত থকা সকলো গণ্যমান্য লৈ আমি টিম কাৰ্বি আংলং এবাৰ অসমত এটা ৰাজনীতি ইতিহাস, পলিটিকেল এটা ইতিহাস, যে পোন প্ৰথমবাৰ অসমৰ ভিতৰতে টপ 10ৰ ভিতৰত এবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা টপ 10 হৈছে। এইটো গোটেইখিনি আপোনালোকে গোটেই টিমটো কষ্ট কৰাৰ কাৰণে আজি সেইটো সফল হৈছে। তাৰ কাৰণে আজি বিজয় উৎসৱটো কাৰ্যকৰ্তাৰ কাৰণে আজি এই বিজয় উৎসৱ সন্মিলনটো পতা হৈছে। Pini abangke nangtum la local committee, mondol committee, page in charge, Shakti Kendra lapen mondol committee atum laso a-team kadokave kachopaduk pen ajoksi pini abangke Assam angkang along tame election along aphurkimo top 10 along kedodun ke Karbi Anglong kehai jene tene kali. Lapen Karbi Anglong ta isi kehai nei. Aphai ke-ong ke non ephong Team Karbi Anglong BJP a-party pen kedeng kethurdun Surjya Rongphar akehai, Niso Terangpi, Lumsing Teron akehai, Tuliram Ronghang, lapen ke Doctor Habe Teron. Labangpho aphan kehai ke nanglitum karjokorta atum, local committee, page in charge, Shakti Kendra, mondol committee kadokave kachepiduk ajoine, lapen ke dak district committee, MAC, EM, EM, MLA, MP atum ta dolo. Sitame nangtum kadokave kachepiduk ajoine si pini ongdung avote ilitum haiponlo. Lasi kadokave ta ning isipet pen Bharat Mata Ki, Bharat Mata Ki, BJP, BJP, Team Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, Hemprek longle tik, Hemprek longle tik. To pini dak Diphu LA constituency angkang along ladak karjokorta mate local committee, morcha kedo-an, page in charge, Shakti Kendra, mondol committee atum pen isi nangtum aphan kachoro, laso kachoro amei along ilitum along nangkachetongdun 6 ST Parliamentary Constituency MP mate chu Parliament along alangli pherere pin pen Hemprek Autonomous State nangpivek nangji alam ta ningjedunlo, lapen private bill ta alangli ke-place dun abangphu Amarsing Tisso kehai, lapen ke ilitum along nangchetongdun West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Bharatiya Janata Party amaiphu Roland Killing akehai, Rudip Ronghang kehai, lapen anparta me Karbi Anglong Autonomous Council Speaker, Deputy Speaker Raju Tisso kehai, Abhijit Kro kehai, lapen anparta me nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along kam klem rapet EM akehai akehai pido-an, MAC akehai akehai pido-an, board a-chairman akehai akehai pido-an, lapen anparta me Municipal Board a-chairman, vice chairperson, ward commissioner Diphu, lapen ke Dhansiri, lapen ke Borlangpher, Manja, lapen ke Bokolia. Lapen anparta me nangtum ongdung avote pen kapehaipon, hai rapet dak Niso Terangpi akehaipi, Surjya Rongphar akehai, Lumsing Teron akehai, Doctor Habe Teron akehai, lapen anparta neli kachinghon nei, ning kachethe nei, local committee a-president secretary pen chenglok, kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, page in charge, local committee morcha kedo-an, mondol committee, Shakti Kendra, Mondol Committee, Morcha kedo-an, lapen ke BJP klemrappet abangphu bangphi atum aphan, nangtum aphan tini un-e pin, lapen ke neli vidotik, neli chethedotik pen, anke nangtum aphan choro re te un-e, ning aklong pen kachoro akardom pajirlo, kardom kadokaveta. সন্মানীয় ইয়াৰ উপস্থিত থকা সকলো local committee, মণ্ডল local committee সভাপতি, সভানেত্ৰী, সম্পাদকে আদি কৰি সদস্য সদস্যাসকল আৰু লগতে ইয়াৰ উপস্থিত থকা যিমানখিনি লোকেল কমিটি, মৰ্চা আৰু লগতে পেজ ইনচাৰ্জ শক্তি কেন্দ্ৰ, মণ্ডল কমিটি, ডিফু, ধনশিৰি, সিংহাসন আৰু লাংফেৰ আৰু আমাৰ ফলনি সকলো মৰ্চা মণ্ডলত তেখেতসকলক মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক kardom, নমস্কাৰ, juthai, khulumba, sewa, Jisu নাম। যে আজি আপোনালোকে কষ্ট কৰাৰ কাৰণে আজি নিচো তেৰাংপি যে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাজনীতি ইতিহাস, সেই ইতিহাসটো ৰচনা কৰিছে, ৰচনা কৰিব পাৰিছে, সেইটো আপোনালোকৰ কষ্টৰ কাৰণে, আপোনালোকে যিটো দিনে ৰাতি যে নৰেন্দ্ৰ মোদী দিয়া উপহাৰ আঁচনিবিলাক, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা বিনামূলীয়া দিয়া আঁচনিবিলাক আপোনালোকে প্ৰচাৰ কৰাৰ কাৰণে, দিনে ৰাতি কষ্ট কৰাৰ কাৰণে আজি নিচো তেৰাংপি বিপুল ভোটত প্ৰায় 50,000 ভোটত জিকি আহিছে। এইটো আপোনালোকে কষ্ট কৰাৰ কাৰণে। আজি Niso Terangpi, Tuliram Ronghang, Surjya Rongphar, Lumsing Teron, Doctor Habe Teron জিকা নাই। জিকিছে কাৰ্বি আংলঙত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত বসবাস কৰা কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এটা স্থায়ী শান্তি বিচাৰে, যিবিলাকক ইয়াত কাৰ্বি আংলঙে ৰাইজে স্থায়ী শান্তি বিচৰা আৰু লগতে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে স্থায়ী শান্তি বিচাৰি এতিয়া আলাপ আলোচনা কৰি 26টা সমষ্টিত ডেভেলপমেণ্টৰ কাম কাৰণে পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে, লগতে নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক সংস্থাপন পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত, লগতে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে যাতে বিচাৰিছে ৰাজনীতি সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত অট'নমাছ ষ্টেট, সেই গোটেইখিনি চিন্তা চৰ্চা কৰি ইয়াত কাৰ্বি আংলং ৰাইজে জিকিছে। আমি জিকা নাই। লুমচিং তেৰণ, সূৰ্য ৰংফাৰ, তুলিৰাম ৰংহাং, নিচো তেৰাংপি আৰু ডক্টৰ হাবি জিকা নাই, জিকিছে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে জিকিছে। Karbi Anglong arat atum si kehai, nangtum si kehailo. Athe nangtum ador keso nai a-vote, ba Karbi Anglong arat atum ador keso nai a-vote, pidong arjan along vote pipe te, Niso Terangpi ta haihe, Tuliram Ronghang ta haihe, Lumsing Teron, Surjya Rongphar, Doctor Habe Teron ta haihe. Don marli atum, lake nangtum kachepaduk pen ajoine si pini kehang. Ilitum chini nangji, আৰু আমি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো, প্ৰত্যেকজন বিধায়ক, আমাৰ সূৰ্য ৰংফাৰ ডাঙৰীয়া, নিচো তেৰাংপি আৰু লুমচিং তেৰণ, ডক্টৰ হাবি আৰু ময়ো নিৰ্বাচন সময়ত প্ৰচাৰ কৰিছে আৰু প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, ঠাই ঠাই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। সেই প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাকক আমি আখৰে আখৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম বুলি মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো। লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ সমস্যা, বেলেগ বেলেগৰ সমস্যা, ৰাজনীতিৰ সমস্যাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যেতিয়া আমাৰ inter state border সমস্যা, ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ সমস্যা, ডেভেলপমেণ্টৰ সমস্যা, সেই গোটেইখিনি সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি পাঁচজন MLA একেলগে মাত মাতিম বুলি মই আপোনালোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো। আমি একেলগে মাত মাতিম কাৰ্বি আংলঙৰ সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত। Don marli atum, Karbi kurpho do. Kurpho angbong ke akurle prekjam puisa je labangpho MLA ke Karbi Anglong akesung, je Hemprek pen chenglok, adui ahoi pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng keklem kapachun akam an tame ning isipet pen, ingthin isipet pensi netum arjap rappet pen, niriri chot rappet pen, klem rappet pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don manglitum bangpho. Aning ta isivetlo, aning angthin ta isivetlo, je Karbi Anglong arat apharman, Karbi Anglong arat apharman, Orunodoi pen chenglok, ration card pen chenglok, self help group atum aphan tangka kapelong pen chenglok, lapen anparta me akejoi pen kelong, PMAY hem pen chenglok, ajat a-scheme tame nelitum bangpho a-MLA lapen MP dolo, Parliament along tame alangli ningjedunpo, nelitum bangpho a-MLA lapen MP pen bangthrok nelitum ning isipet pen, ingthin isipet pen, Assembly along puno, Parliament along lo puno, nelitum a-MP dolo, nelitum arjapdun thit pen, pherere pin pen ningjedunpo pusi nangtum aphan pini waitak klarsap nangpachinilo don manglitum. Don mangli atum, ilitum non keklem nang do-olang. Ington nangne la, kangtonji kali, ilitum ington nangne. Neli kaita pu-e, 1986 a-movement ason itum repeat nangnelo. Donrap chedam longle, chevang longle pen chenglok, kacho-boycott pen chenglok, hem rit me kachekai kachepri pen chenglok, kachechok kachethek, kachopithi, lason asai angdeng keklem nangne, kachingki kachethan kachimu pensi ilitum sai angdeng pachun nangji pu ateng pen, ingtonte pin pen, penap tame APHLC atum Bokajan lapen Howraghat, Diphu pangrumpet pen Langmili along bang 3000 atum aphan kedengpon cheng asai angdeng penap klemponpo don manglitum. Bang suri. Athe Team Karbi Anglong BJP atum ke boycott ave, go back ave, welcome. Sob anta come back. Athe kechok kechokche an tame ilitum chidiya seroi nangji. Bible along kipu ason thakthaksi, kadiya kenangkam, alar ke-ui ke Hemphu Jisu akam pusi ilitum kediya nangji. Hala vote nangkepipe atum tame non council election dolang, municipal board acha election dolang, town committee election dolang, birapetpo, laso election ahut ansose ilitum ongdung a-vote pen ilitum aphan kachopehaiji aphan ilitum halatum aphan ta dengpon nangji. Lapen ke nangtum local committee, PS in charge, Shakti Kendra, Mondol committee atum ta chingki chethan pen, ako ilitum kedeng karcho asai angdeng ta ingtonte pin pen itum klem, asai angdeng ta ingtonte pin pen itum klemponbom nangji don manglitum. Don mangli atum, ইলেকশ্যনৰ পিছত, আমাৰ MP ইলেকশ্যনৰ পিছত আপোনালোকৰ কষ্ট কৰাৰ কাৰণে কিমান ভোট বাঢ়িছে, আপোনালোকে গম পায় নে নাপায়? গম পায় নে নাপায়? MP ইলেকশ্যনত ইয়াত কিমান আছে? 50,000 প্লাছ। কিন্তু এবাৰ নিচো তেৰাংপি পাইছে 90,000 প্লাছ। কিমান আপোনালোকে কষ্ট কৰিছে? সিংহাসন যোৱাবাৰ 1000কৈ অধিক ভোট হাৰিছে, এবাৰ 3000কৈ অধিক, নিয়াৰলি 4000 লিড লৈছে। আগত ধনশিৰি পাইছে 7000, এবাৰ 16,000 লিড লৈছে। আগত ইয়াত কিমান পাইছে? ডিফু প্ৰায় 1500 মান ভোট পাইছে, এইবাৰ কিমান পাইছে? 15,000 প্লাছ এই লুম্বাজঙত। এনেধৰণত যোৱাবাৰ লাংফেৰ ভোট কিমান পাইছে? যোৱাবাৰ লাংফেৰ পাইছে প্ৰায় 9000 মান, এবাৰ প্ৰায় 17 নে 18,000 মান লিড লৈছে। যোৱাবাৰ আমাৰ ফুলনি কিমান পাইছে? 1200 মান, এবাৰ কিমান? 6000 মান লিড দি, 6000 ভোটত লিড লৈছে। কিমান? ডিফু সমষ্টিত 40,000। সেইটো credit goes to all local committees, president, secretary, team, শক্তি কেন্দ্ৰ, PS in-charge, Mondal committee, আপোনালোকে কষ্ট কৰাৰ কাৰণে, নিচো তেৰাংপি কাৰণে নহয়, আপোনালোকৰ দিনে ৰাতি কষ্ট কৰাৰ কাৰণে 40,000 ভোট বাঢ়িছে, হয়নে নহয়? এবাৰ কাউন্সিল ইলেকশ্যনত কিমান বাঢ়িব? 40,000 হ'লে এবাৰ 60,000 মান বঢ়াব পাৰিব। ডিফু LA অলপমান কমাই দিছো, 20,000। এবাৰ 40,000টো বাঢ়িলে। টোটেল আমি MP ইলেকশ্যনৰ পিছত পাঁচটা সমষ্টিত লোকেল কমিটি, গোটেই ছেট, মণ্ডল কমিটি, গোটেই ছেট, মৰ্চাবিলাক আৰু লগতে আমাৰ PAC in-charge, শক্তি কেন্দ্ৰ কষ্ট কৰা ফল 1,27,648 ভোট আমি বাঢ়িছে, ইনক্ৰিজ কৰিছে। 1,000 তো 2,000 নহয়। Suri sini kali, কিমান ভোট বাঢ়িছে? 1,27,648। কিমান ভোট বাঢ়িছে? কিমান? মনত নাই। 1,27,648 ভোট বাঢ়িছে MP ইলেকশ্যনৰ পিছত। আমি টোটেল এবাৰ MP ইলেকশ্যনৰ 1,50,000 প্লাছৰ আমি জিকিছো। টোটেল এতিয়া আমি চব মিলি জিকা ভোটে আমি প্ৰায় এতিয়া MP ইলেকশ্যনৰ পিছত MP আৰু এইটো প্লাছ কৰিলে আমি জিকা ভোট প্ৰায় 2 লাখ, প্ৰায় 7 বা 80,000 মান আমি প্লাছ কৰিলো। কাৰ কাৰ আমাৰ লগত আশীৰ্বাদ আছে? ৰাতুল তেৰণ ডাঙৰীয়াও আমাক আশীৰ্বাদ দিছে, চেমছন ইংতিও আমাক আশীৰ্বাদ দিছে, আৰু লগতে মোহন তেৰণ, লগতে আমাৰ দৰসিং সেনা, লগতে আমাৰ চেমছন ইংতি, ৰাজেন ইংতি, গোটেই টিমটো তেওঁলোকৰ, আৰু লগতে শুক্লেশ্বৰ বে, তেখেতসকলৰ গোটেই টিম আৰু APHLC কংগ্ৰেছৰ দলত তেখেতসকলে আহি এটা ভাল খবৰটো, যিবিলাকক কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলৰ পৰা আহি আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলং BJP দলৰ যোগদান কৰিছে, তেওঁলোকৰ আজি যিটো আমি হিচাপ কৰিছো, প্ৰায় 99%-এ আমাৰ লগতে আছে, মাত্ৰ 1% গৈছে। 1%। 99%-এ আমাৰ লগত একেলগে কাম কৰিছে আৰু তেখেতৰ লগত আশীৰ্বাদ, মৰম। গতিকে সেই মঞ্চৰ পৰা মই তেখেতসকলকো মই আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু অভিনন্দন জনাইছো। তেওঁলোকৰ মোৰ ফালৰ পৰা বা আমাৰ টিম ফালৰ পৰা তেখেতসকলক আন্তৰিক ধন্যবাদ জনাইছো। সন্মানীয় ৰাইজসকল, আমাৰ মাজতে কিছুমান মৰ্চাবিলাকে দায়িত্ব লোৱাৰ পিছত নিজে বুজি পাব। এতিয়া ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি মৰ্চাবিলাক, ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ দায়িত্ব থকা মানুহবিলাকক যে আমাৰ দলৰ বিৰোধী কৰিছে কিছুমানে, মই নাম নকওঁ, তেওঁলোকে নিজেও যাতে আকৌ এনেকা দলৰ বিৰোধী কৰিব নাপায়। মই সদায় কৈ থাকো যে দলৰ লগত থাকি দলৰ বিৰোধী কৰিব কেতিয়াও নাপায়, হয়নে নহয়? আমি একেলগে কাম কৰিব লাগিব কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত। কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত একেলগে থাকি আমি কাৰ্বি আংলং স্থায়ী শান্তি বজাই ৰখা স্বাৰ্থত। কাৰ্বি আংলঙত বহুত দিনৰ পৰা আমি দাবী কৰি আহি আছো অট'নমাছ ষ্টেটত সমস্যা পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত। কাৰ্বি আংলঙত নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক সংস্থাপন পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি নন ষ্টপ আমি বেলেগ বেলেগ ৰাজনীতি দলৰ যিবিলাক তেওঁলোকে অপপ্ৰচাৰ কৰে, যিবিলাকৰ মনোসজা কথাবিলাক কৈছে, সেইবিলাক কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বিশ্বাস নকৰে আৰু ভৱিষ্যতত নকৰে। গতিকে তেওঁলোকক আমাৰ দলত যিবিলাক আহিব বিচাৰে, আমি তেওঁলোকক আমি আদৰি ল'ব লাগিব। Don marli atum pini theklonglo. APHLC pen Congress atum je Narendra Modi aphan hok hepinpin alam karbo, lapen ke Doctor Himanta Biswa Sarma aphan hok hepinpin aphan alam akoi kipi, lapen neliphan Tuliram Ronghang aphan hok hepinpin alam pini alangtum akoi kipi tap alam ke pini Karbi Anglong arat atum ta chinilo, kroikre puke pini dak election arjarsi peklangdaklo. Lasi alangtum aning sampik don manglitum. Kalima kalang don manglitum, je hokpet alamsi Karbi Anglong arat atum ke hokpet alam kethan atum si arjuji. Don mangli atum, nangtum matha nangne, ilitum council ta eklai vet dote ilitum haivekji. Matha nangne, haivekji. Lapen ke Karbi Anglong arat atum aphan ke inut banghini jongjung political ale kelongji aphan, inut banghini jongjung political ale kelongji aphan kethan tap, akoi kipi tap alam ke Karbi Anglong arat atum ke kroikre lapen disase, lasi arjap thip, lasi pini ilitum dak kedo-an leader atum ta Karbi Anglong arat atum aphan ilitum choro vek nangji don manglitum. Kalima kalang don manglitum. Lasi pini Karbi Anglong arat atum munthi parsiklo, ilitum tame rat aphan abatai batai chupai ong te ilitum aphan nangkroikre. At nangtum mathatha, UCC, Uniform Civil Code, dak ke Karbi Anglong ke, dak ke seat arhi longlelo, church hem ta dam longlelo, Lokhimon Mondir ta dam longlelo, Arnam ta dam longlelo pusi rat aphan kethan tap sita pini Chief Minister amat ta pangdak ponlo, je UCC ke, je inglong aso atum aphan ke exam tep lapen Sixth Schedule area ke ave jat ta klem longji, Arnam ta ardom longji, vote ta that longji, Lokhimon Mondir ta dam longji, church hem ta dam longji. Kalima kalang don manglitum. Rat aphan kethan tap alam pini Karbi Anglong arat atum chini. Don mangli atum, non ke barikha apor, lasi neli je rat atum aphan kehanghe si arpu kedo atum aphan le ilitum hangchot nang pu. MLA kehai atum pen, MP kehai, district committee atum pen chingvaisi pini ilitum nangtum aphan kehang. Sita non barikha kejut pen longte MLA Tisso Terangpi, district committee a president pen chenglo, local MAC, neli ta apor dote nangdunji, je neli ta itum kachechak, khana kecho aphan, kehai kaphurti aphan, haladak itum along tin a local committee ta 50,000, 50,000 longji don manglitum. Tangka alam pulote cherso si thecha thetia asapso he. প্ৰত্যেক local কমিটিয়ে খানা খাবৰ কাৰণে আপোনালোকক যিটো নিৰ্বাচন সময় মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো, প্ৰত্যেক লোকেল কমিটিয়ে আপোনালোকে 50,000, 50,000 পাব, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। আৰু যিবিলাকে 85% পাছ পাইছে, 85% পাইছে, তেওঁলোকক 1 লাখ টকা দিয়া হ'ব, 1 লাখ টকা। Lakh isi tangka lo-ikpo don manglitum. আৰু লগতে খানা চানা দিনত খোৱাৰ পিছত একেলগে খাব খানা চানা। ৰাতি আকৌ ইয়াত তাছাম ফিল্মটো ৰিলিজ কৰিম আৰু এইটো বিনামূলীয়া চাব পাব আপোনালোকে। হ'ব ইয়াতে। Akejoi pen a film Tasam Lumbajong along dak lo, Dhansiri, Dhansiri চাব পাব, সিংহাসন, সিংহাসন, লাংফেৰ ফুলনি, আপোনালোকে বেলেগ সেইটো তাছাম ফিল্মটো বিনামূলীয়া ফ্ৰী খাব পাৰিব ৰাতি, গানো ফূৰ্তি কৰিব, নাচাও নাচিব, আৰু লগতে আপোনালোকে ফিল্মো ফ্ৰী চাব পাব। হ'ব একেলগে। কাৰণ 50,000 হ'লে গাহৰি মাংস 1 কুইণ্টেল কিনিলে 30,000 টকা, মুৰ্গী কিনিব 50 কেজি, মাছ কিনিব 50 কেজি, প্ৰায় 40,000 মান যাব। তাৰপিছত চব্জি, দালি চালি জাত গোটেই হ'ব। সেইটো ভালকে ফূৰ্তি কৰিব লাগে। সেইটো আপোনালোকে খালি local committee, Mondal committee, sector in-charge নহয়, প্ৰত্যেক local committee area যিমানখিনি ভোটাৰ্ছ আছে, যিবিলাক আমাৰ ভোট দিছে, তেওঁলোককতো মাতিবই মাতিব, কিন্তু ভোট নিদিয়া মানুহবিলাকক মাতিব। লাজ পাবনে নাপায় সেইটোৱে জানে, কিন্তু যিবিলাক আমাৰ ভোট দিয়া নাই তেখেতসকলক মাতক, কিন্তু আপোনালোকে হ'ব। যিবিলাক আমাক ভোট দিয়া নাই তেখেতলোকৰ খানাটো মাতক কমচে কম। হ'বনে নহ'ব? হা? হ'ব। কাৰণ আমি টিম কাৰ্বি আংলং বিজেপিটো কাকো শত্ৰু নাই আমাৰ, হয়নে নহয়? আমি সকলো লগত লৈহে টিম কাৰ্বি আংলং গঠন কৰা হৈছে। কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিৱৰ্তন স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙত সকলো দল সংগঠন লগত লৈ আমি টিম কাৰ্বি আংলং বিজেপি গঠন কৰা হৈছে। গতিকে মই বিশেষ নকওঁ, সকলোলৈ মোৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক নিচো তেৰাংপি 50,000 ভোট উপহাৰ দিয়াৰ কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক আন্তৰিক ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আগন্তুক দিনত আপোনালোকৰ যিবিলাক সমস্যাবিলাক নিচো তেৰাংপি লগত লৈ আমি পাঁচজন লগত এমপি আমি একেলগে কাম কৰিম আৰু সমস্যাবিলাকক যিমান পাৰোঁ সমস্যা সমাধান কৰিম বুলি মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দি সকলোলৈ পুনৰবাৰ kardom, নমস্কাৰ, juthai, khulumbai, Jisu narasong, Bharat Mata ki, BJP, Team Karbi Anglong.